Ma che cazzo dorme, Dio! Che cazzo de dormi, stavi? Che cazzo de dormi? Dai, no, porca miseria, andiamo un po'. No, dove andate? Non si muove, perché si muovono. Lasciala là, lasciala là.